En el gran escenario de la música latina, Ángela Carrasco, la legendaria cantante dominicana que conquistó corazones con su voz prodigiosa y su presencia imponente, pero que cargó consigo, hasta el último suspiro, una tristeza tan profunda que ni los aplausos ni los premios pudieron silenciar. Desde su irrupción en la escena musical en los años 70, Ángela fue una fuerza imparable. Su interpretación en Jesucristo Superstar como María Magdalena no solo la catapultó a la fama, sino que marcó un antes y un después en la música teatral hispana. Sus baladas, tan cargadas de pasión como de desgarro, tocaban fibras invisibles en el alma del público. Quererte a ti, si tú eres mi hombre, ¿quién no ha llorado con esas letras? Pero mientras sus canciones hablaban de amores imposibles y ausencias eternas, pocos sabían que cada palabra que cantaba era una herida abierta de su propia vida. La historia no contada de Ángela Carrasco no es solo la de una artista incomprendida. Es la de una mujer que, detrás del maquillaje, de los brillos y los escenarios, escondía un alma quebrada por el abandono, el rechazo y una enfermedad que la consumía lentamente en silencio. Nacida en un hogar modesto en Santo Domingo, Ángela fue la menor de 8 hermanos. Su talento era tan evidente que su madre solía decir: "Esta niña canta con el alma de una mujer vieja". Desde muy joven, Ángela sintió el peso de una sensibilidad extrema. Mientras otros niños jugaban, ella escribía poemas que hablaban de ausencias, de despedidas, de un dolor que nadie le había enseñado. A los 13 años, tras la muerte repentina de su padre, comenzó una espiral de silencio. Se refugió en la música, su único consuelo, su única medicina. Su llegada a España fue como una resurrección artística. Fue recibida como una diosa, como la nueva musa de la música romántica. Sin embargo, esa adoración pública contrastaba con la frialdad de los camerinos, con las traiciones de los productores, con las promesas rotas de un mundo que aplaude fuerte pero abraza poco. Ángela se volvió una experta en sonreír para la prensa mientras lloraba en habitaciones de hotel. En los años 90, su estrella comenzó a menguar. La industria, cada vez más voraz, se olvidó de ella. Pero lo que nadie sabía es que el verdadero apagón no era artístico, sino físico. Durante años, Ángela luchó en secreto contra una enfermedad autoinmune que le robaba la energía, la voz y poco a poco, la esperanza. Se sometió a tratamientos dolorosos, guardó reposos eternos, pero jamás dejó de cantar. «Cantar es mi oxígeno», decía entre lágrimas a su círculo más íntimo. Y mientras el mundo pensaba que se había retirado voluntariamente, Ángela luchaba contra un cuerpo que ya no respondía, contra una voz que se quebraba antes del segundo verso. Fue entonces cuando escribió, en su diario personal, una de las frases más estremecedoras jamás conocidas: «Me aplaudieron miles, pero ninguna ovación me curó el alma». Un testimonio del vacío que la fama no logra llenar. En los últimos años, refugiada en el anonimato, Ángela vivía en una pequeña casa en las afueras de Madrid, acompañada solo por su piano, sus recuerdos y el eco lejano de una gloria que nunca terminó de disfrutar. Su salud, frágil como una nota sostenida demasiado tiempo, comenzó a deteriorarse de forma irreversible. Pero incluso entonces, nunca dejó de escribir canciones. Muchas de ellas permanecen inéditas, encerradas en un viejo cuaderno de cuero, empapadas de tinta y dolor. La noticia de su fallecimiento no sacudió portadas, pero estremeció corazones. Fue una madrugada silenciosa, sin flashes ni cámaras. Murió como vivió, con dignidad, con amor por la música, y con una tristeza que solo ahora, tras su partida, comenzamos a comprender. Hoy, el mundo redescubre su legado. Nuevas generaciones empiezan a escuchar su voz con atención reverente, con la sorpresa de quien encuentra un diamante enterrado en el olvido. Se reeditan sus discos, se organizan homenajes, y su nombre comienza a ocupar el lugar que siempre mereció, el de una reina de la canción, el de una pionera, el de un alma inmensa atrapada en un cuerpo frágil. Pero más allá de su música, más allá de los escenarios, Ángela Carrasco representa algo más profundo. Representa a todos aquellos artistas que entregan su vida por el arte sin que el mundo llegue nunca a comprender el precio. Representa a las mujeres que aman en silencio, que sufren en soledad, que brillan en la oscuridad. Su historia es una llamada de atención, un recordatorio de que detrás de cada voz hay un alma, y detrás de cada canción, un grito que a veces nadie escucha. Hoy, cuando su voz resuena en los vinilos, en las plataformas digitales, en las memorias de quienes la amaron, es momento de levantar la cabeza y rendir homenaje no solo a la cantante, sino a la mujer. A la luchadora. A la que cantó con el corazón sangrando.
a la que nunca dejó de creer que la música podía salvarla, incluso cuando ya no podía salvarse a sí misma. Ángela Carrasco, la diva del dolor, la reina silenciosa de la melancolía, descansa al fin. Pero su canto, ese canto que nació de las sombras y se convirtió en luz, seguirá resonando en cada alma sensible, en cada lágrima escondida tras una sonrisa, en cada nota que nos recuerda que el arte verdadero siempre nace del dolor más hondo. Porque ella no fue solo una cantante. Fue un susurro convertido en himno. Un lamento transformado en belleza. Y aunque el mundo no siempre la escuchó, ahora, por fin, empieza a entenderla. Pero lo más desgarrador de la vida de Ángela Carrasco no fue su enfermedad ni su aislamiento artístico, sino el abandono emocional que sufrió por parte de aquellos que un día le prometieron amor eterno. Ángela, a pesar de su fama, fue una mujer marcada por el desamor. Hubo un gran amor en su vida, un compositor brillante, de nombre reservado por respeto a su memoria, con quien vivió una historia de pasión tan intensa como destructiva. Se conocieron en un estudio de grabación en Madrid, cuando Ángela aún tenía la esperanza viva en sus ojos. Él quedó hechizado por su voz, ella, por su forma de hablarle como si cada palabra fuera una caricia. Durante años, compartieron escenarios, canciones, noches enteras componiendo al borde del piano. Pero el amor no siempre es sinónimo de protección. Con el tiempo, esa relación se volvió tóxica, marcada por celos, silencios crueles, y humillaciones que solo los más cercanos a Ángela supieron. Lo que para el mundo era una pareja artística perfecta, era para ella una cárcel emocional. En una entrevista no publicada, grabada en los años 2000, Ángela confesó con la voz rota: «Amé tanto, que me olvidé de amarme a mí misma. Le di mis canciones, mis lágrimas, y él solo me devolvió ausencia». Ese desamor fue el inicio de una etapa aún más oscura. La artista que llenaba teatros comenzó a desaparecer lentamente del ojo público. Las discográficas dejaron de llamarla. Las radios dejaron de sonar sus éxitos. Y mientras la industria viraba hacia nuevos géneros y nuevas modas, Ángela se sumía en una soledad que ni sus canciones más tristes lograban describir del todo. Sus silencios se hicieron más largos que sus versos. Sus días más grises que sus letras. Pero en esa sombra, surgió algo profundamente humano y admirable: su lucha. Luchó contra la indiferencia con la misma pasión con la que alguna vez luchó por un amor imposible. Se reinventó, dio clases de canto, formó a jóvenes talentos que desconocían el calibre de la mujer que tenían delante. Y aún así, nunca exigió reconocimiento. Nunca buscó titulares ni escándalos. Su elegancia estaba en su silencio, su grandeza en su humildad. Un día de invierno, su sobrina encontró a Ángela sentada frente a su piano, casi inmóvil, mirando por la ventana como si esperara algo. Le preguntó: «¿En qué piensas, tía?». Y Ángela, con una leve sonrisa, respondió: «En cómo sería mi último aplauso, si alguien estuviera escuchando». Ese último aplauso llegó, pero tarde. Fue solo después de su muerte cuando los medios redescubrieron su figura. Los homenajes, tributos y recopilaciones comenzaron a surgir. La industria, tan rápida para olvidar, ahora se apresuraba a corregir el error. Programas especiales, documentales, reediciones de discos, pero Ángela ya no estaba para ver cómo por fin se le reconocía lo que siempre fue, una leyenda viva que el mundo dejó morir en silencio. Hoy, su nombre resuena entre los grandes: Rocío Dúrcal, Camilo VI, Rafael, pero con una diferencia trágica. Ángela nunca tuvo la fortuna de disfrutar en vida del amor que merecía. Su carrera fue un monumento a la resiliencia, al talento puro, a la sensibilidad convertida en arte. Y también un espejo de una industria que consume rápido y olvida más rápido aún. Pero el legado de Ángela Carrasco no puede medirse solo en discos vendidos o conciertos ofrecidos. Su verdadero impacto está en lo invisible, en las almas que tocó con sus canciones, en las mujeres que se sintieron identificadas con sus letras, en los corazones rotos que encontraron consuelo en su voz. Ángela fue, y seguirá siendo, la voz de los olvidados, la intérprete del dolor hecho belleza, la diosa discreta de la melancolía. En República Dominicana, su país natal, un grupo de artistas ha propuesto levantar un monumento en su honor. No será grande ni ostentoso. Será un jardín rodeado de flores blancas, con un banco solitario y una placa que dirá: «Aquí canta el silencio de Ángela Carrasco». Porque su legado no necesita mármol ni estatuas, vive en cada nota sostenida que aún vibra en el aire, en cada lágrima que cae cuando alguien vuelve a escuchar «Quererte a ti».
Y quizás, desde alguna estrella, Ángela por fin escuche ese último aplauso que tanto deseó. Un aplauso eterno, sincero, no de multitudes superficiales, sino de corazones verdaderos que entienden que la grandeza no siempre hace ruido, pero siempre deja huella. La tristeza ha sido una sombra persistente en la vida de Ángela Carrasco, esa voz dulce y poderosa que marcó generaciones, pero cuya alma ha sido marcada por silencios que duelen, por pérdidas que no sanan, y por una salud cada vez más frágil que amenaza con apagar su canto para siempre. Desde pequeña, Ángela aprendió que el dolor no siempre grita, a veces se esconde en las sonrisas que se dan por compromiso, en los escenarios que se pisan con el corazón hecho pedazos, y en las canciones que parecen hablar de amor, pero que en realidad lloran por dentro. En su núcleo más íntimo, la familia, Ángela ha sufrido pérdidas irreparables. La figura de su madre, su gran pilar emocional, se desvaneció lentamente ante sus ojos, víctima de una enfermedad cruel que la fue apagando día tras día. Ver a la mujer que le dio la vida olvidar su propio nombre, su propia historia, fue para Ángela un castigo devastador. Cada visita al hospital era una herida abierta. Cada vez que su madre no la reconocía, sentía como si una parte de su infancia se desgarrara. La muerte, cuando finalmente llegó, no trajo consuelo. Solo dejó un vacío sordo, una habitación llena de ecos y fotografías en blanco y negro que ahora duelen mirar. Su relación con algunos miembros de la familia también ha estado marcada por distancias, malentendidos y silencios prolongados. Las giras, la fama, los compromisos, todo eso pasó factura. En más de una ocasión, Ángela ha confesado entre lágrimas que hubo momentos en que se sintió sola, profundamente sola, incluso rodeada de aplausos. Porque el éxito, a veces, se cobra el precio de los abrazos que uno se pierde, de los cumpleaños que no se celebran, de los momentos simples que hacen que la vida valga la pena. Pero si el dolor familiar fue como un cuchillo lento, la salud le ha lanzado zarpazos brutales en los últimos años. En la intimidad, ha librado batallas médicas que nunca quiso hacer públicas, pero que han dejado su cuerpo débil y su espíritu exhausto. Problemas respiratorios, dolores musculares persistentes, y últimamente una fatiga crónica que la obliga a guardar reposo durante semanas. Dicen que para un artista, la voz es el alma, y para Ángela, perder fuerza vocal ha sido como morir un poco cada día. Hay mañanas en que no puede siquiera ensayar, tardes en que el micrófono pesa como una cruz, y noches en que el llanto sustituye a la melodía. Ella, que siempre fue símbolo de fuerza y pasión latina, se ha visto muchas veces llorando en el espejo, preguntándose cuánto más podrá resistir. A pesar del maquillaje y los vestidos elegantes, sus ojos delatan la melancolía de quien ha dado más de lo que ha recibido. Y aunque sigue recibiendo cartas de admiradores, aunque las redes sociales se llenan de palabras de aliento, hay un silencio interior que la consume. Un vacío que ni los recuerdos ni la música han podido llenar. Ángela Carrasco, la diva de voz aterciopelada, ha vivido atrapada entre luces y sombras. Las luces del escenario, sí, pero también las sombras de un corazón que carga duelos silenciosos. Le pesa el tiempo, le pesan los recuerdos, y le pesa sobre todo el cuerpo, ese templo que antes era fuerte y ágil, y que ahora parece quebrarse ante el menor esfuerzo. Ha tenido que cancelar conciertos, posponer grabaciones, y cada vez que lo hace, siente que traiciona al público, aunque en realidad se está traicionando a sí misma al no aceptar que es humana, que también duele, que también sufre. Lo más triste es que muchos no lo saben. Creen que sigue siendo aquella mujer indomable de los años dorados, sin imaginar que detrás del telón, muchas veces ha llorado hasta quedarse dormida. Que en las madrugadas, cuando todo calla, reza en voz baja por tener un poco más de tiempo, por recuperar algo de la salud que el destino le ha robado sin pedir permiso. Sufre, sí, pero calla. Porque aprendió que el espectáculo debe continuar. Porque le enseñaron que ser fuerte es no mostrar la debilidad. Pero dentro, Ángela Carrasco está herida. Profundamente herida. Y quizás, en medio de tanta tristeza, su mayor dolor es el de sentirse olvidada. La industria cambia, los rostros nuevos llegan, y las leyendas como ella quedan relegadas a los recuerdos. Ángela ha sentido que su nombre, que antes llenaba portadas y teatros, ahora se pronuncia solo en pasillos nostálgicos. Pero ella sigue aquí, con el alma hecha jirones, sí, pero con la dignidad intacta. Luchando cada día contra la enfermedad, contra la soledad, contra ese silencio que solo conocen los que han amado demasiado y han perdido más de lo que podían soportar. Hoy, más que nunca, Ángela Carrasco necesita algo más que aplausos.
Necesita comprensión, necesita cariño, necesita que miremos más allá del brillo que alguna vez deslumbró escenarios en toda Iberoamérica. Porque detrás de esa figura que nos regaló himnos inolvidables y que nos emocionó con su voz única, hay una mujer marcada por la tristeza, por la soledad y por una vida que no siempre fue generosa con ella. Y es momento de que, como sociedad, nos detengamos un instante y le devolvamos un poco de lo mucho que nos dio. Ángela no solo es una leyenda musical, es un ser humano que ha sufrido pérdidas profundas, decepciones dolorosas, y una salud que se ha deteriorado sin que muchos lo sepan. Mientras algunos aún la recuerdan por sus duetos emblemáticos, por su elegancia inigualable o por su sonrisa cautivadora, pocos conocen las lágrimas que ha derramado en silencio, las noches interminables en las que la tristeza le pesaba más que los años. Pocos saben que detrás de su fortaleza artística, se esconde una fragilidad humana que grita por ser abrazada. Es fácil admirar a los ídolos cuando están en la cima, cuando su nombre llena portadas y teatros. Pero, ¿dónde estamos cuando caen en la sombra? ¿Dónde quedan aquellos que una vez coreaban sus canciones, cuando la enfermedad le arrebata la energía, cuando la soledad le impide sonreír con el alma? Ángela Carrasco ha entregado su vida entera al arte, al público, a los escenarios. Y ahora, en sus momentos más vulnerables, merece el mismo amor que ella sembró durante décadas. No dejemos que el olvido sea su destino. No permitamos que una voz tan emblemática se desvanezca sin el calor de nuestro reconocimiento. Ella no pidió compasión, pero sí merece empatía. No busca lástima, pero sí un gesto de ternura, una palabra de aliento, una carta que le recuerde que aún hay quienes la admiran, no por sus éxitos pasados, sino por su humanidad, por su capacidad de resistir, por seguir adelante a pesar del dolor. Recordemos que detrás de cada artista hay una persona que también llora, que también se quiebra, que también sufre. Y Ángela ha sufrido en silencio por demasiado tiempo. Ha visto cómo su cuerpo ya no responde como antes, como algunos medios la han dejado de lado, como los escenarios se vuelven más lejanos y los días más pesados. Pero aún así, no ha perdido la dignidad, ni la gratitud, ni ese amor inmenso por la música que le dio sentido a su existencia. Hoy, te invito a que pienses en ella. Que le dediques un pensamiento, una oración, una canción. Que compartas su legado, que le hagas saber, de alguna manera, que no está sola, que aún hay corazones que laten con sus letras, que aún hay almas que se estremecen con su historia. Porque cuando la tristeza amenaza con apagar una luz tan hermosa, el cariño sincero puede ser el fuego que la mantenga viva. Ángela Carrasco no es solo parte del pasado musical latino. Es presente, es memoria viva, es sentimiento. Y merece ser abrazada por todos nosotros con el mismo fervor con el que ella abrazó cada nota, cada verso, cada concierto. Que no sea el silencio quien la acompañe, sino nuestra voz, nuestro amor, nuestra gratitud eterna. Un aplauso eterno, profundo, nacido no de la moda ni del ruido mediático, sino del corazón colectivo de quienes, tarde o temprano, entendieron la magnitud de su alma. Porque Ángela Carrasco no fue solo una voz que atravesó generaciones. Fue una herida abierta hecha melodía, una mujer que transformó sus cicatrices en himnos silenciosos. Fue una artista que jamás dejó de cantar, incluso cuando el cuerpo le pedía rendirse, incluso cuando el mundo prefirió mirar hacia otro lado. Hoy, cuando alguien descubre una de sus canciones y se detiene, conmovido, a escuchar cada verso, no está solo reviviendo una pieza musical, está tocando, sin saberlo, el corazón de una mujer que lo entregó todo sin pedir nada a cambio. Está escuchando a una luchadora que, aunque nunca tuvo su gran final en un teatro lleno de luces, brilla ahora más que nunca en la intimidad de cada alma sensible que la redescubre. Ese jardín en Santo Domingo, con su banco solitario y flores blancas, será más que un homenaje. Será un lugar donde el tiempo se detenga, donde el silencio cante por ella, donde las generaciones futuras puedan sentarse y sentir lo que Ángela dejó suspendido en el aire, la certeza de que el arte más auténtico nace del dolor más callado. Y así, entre partituras amarillas, cartas sin destinatario y notas inconclusas, Ángela Carrasco vivirá. En cada joven que canta desde el alma. En cada mujer que se atreve a amar, incluso cuando duele. En cada despedida que encuentra consuelo en una melodía. Su legado no tiene fecha de caducidad, porque fue tejido con hilos de humanidad, de fragilidad y de una verdad que no necesita reflectores para brillar. Ángela Carrasco ya no está entre nosotros físicamente, pero su eco es inmortal. Y en ese eco, en ese susurro convertido en canto, el mundo ha empezado, por fin, a aplaudirla. No con ruido, sino con respeto.
no con espectáculo, sino con amor sincero. A lo largo de su carrera, Ángela Carrasco no solo conquistó escenarios con su voz prodigiosa, sino que también enfrentó silenciosamente las sombras de su vida personal. Detrás del brillo de los focos y los aplausos incansables del público, existía una mujer que muchas veces tuvo que recomponerse desde el dolor más profundo. Las pérdidas familiares que marcaron su juventud, la distancia con su tierra natal, y los sacrificios que exigía su carrera la convirtieron en una artista sensible, fuerte y profundamente humana. Cada interpretación suya escondía cicatrices, cada nota era un suspiro que hablaba de heridas no cerradas. Aunque pocos lo sabían, Ángela atravesó largos periodos de soledad, etapas de enfermedad y momentos donde su nombre, que una vez estuvo en la cima, parecía desvanecerse en el olvido mediático. En más de una ocasión confesó que se sintió abandonada, incomprendida por una industria que cambia de rostro con el tiempo y olvida fácilmente a quienes alguna vez adoró. Sin embargo, jamás perdió su esencia. Mantuvo su dignidad, su fe y, sobre todo, su amor por la música. Porque para Ángela, cantar no era solo un arte, era su forma de sanar. Hoy, cuando muchos se preguntan qué fue de aquella voz que estremeció a toda una generación, nosotros respondemos con un homenaje sentido. Porque detrás de cada canción de Ángela Carrasco, hay una historia. Una historia de lucha, de sensibilidad, de pérdidas, pero también de una grandeza artística que el tiempo no puede borrar. Que su ejemplo nos recuerde que incluso las estrellas más brillantes pueden tener noches oscuras. Y que las verdaderas leyendas no desaparecen, viven en la memoria, en el corazón de quienes las escucharon, y en el eco eterno de sus canciones. Gracias, Ángela, por habernos regalado tanto, incluso cuando el dolor era lo único que tenías.